Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене хавхалантарас тӗллевпе республика ҫыннисем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатнипе пӗрлех ыркӑмӑллӑх концерчӗсем ирттереҫҫӗ, ачасем ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Алексей Павлов ӳнерҫӗ вара паттӑрсене халалласа «Своими глазами» курав йӗркеленӗ. Экспозиципе Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче паллашма пулать. Автор хӑйӗн ӳкерчӗкӗсем урлӑ салтаксен паттӑрлӑхне, Раҫҫей ҫарӗн хӑватне кӑтартать. Кунта танксемпе ҫар флотне, артиллерипе пехотӑна, авиацине сӑнланӑ портретсем те пур. Куравра 30 ытла ӗҫ вырнаҫтарнӑ. Автор хӑй ҫапӑҫу хирӗнче пулман пулин те унӑн ӳкерчӗкӗсем ҫар ҫыннисен патриотла ӗҫне туллин кӑтартса параҫҫӗ. Алексей Павлов пейзаж ӑсти пулнӑ май кунта хӗвел аннӑ саманта, шуҫӑма, ҫуллахи ҫанталӑка, хӗллехи вӑрмана та курма пулать. Эпӗ ҫак выставкӑна хамӑр ҫар ҫыннисене явапларӑм. Вӗсене ырӑ сунса, чунтан-чӗререн явапласа картинсене ӳкертӗм. Паттӑрсене пирӗн ҫӗршыв юрату кӑтартса, тӑван ҫӗршыв, тӑван вырӑн хамӑн килти ҫынсене кӑтартса, аслӑлатса, чаплӑлатса ҫав ӗҫе тӑвас тесе выставка турӑм. Куравӑн тӗп тӗллевӗ ятарлӑ ҫар операцинчи салтаксем ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн кӗрешнине кӑтартасси, ҫитӗнекен ӑрӑва вӗсен паттӑрлӑхӗпе ҫывӑхрах паллаштарасси. Экспозицие уҫма пухӑннисем те кунти ӗҫсен пӗлтерӗшӗ ҫав тери пысӑк пулнине палӑртрӗҫ. Ку куравра эпӗ пӗрремӗш хут. Мана вӑл питӗ килӗшрӗ. Ӳкерчӗксем илемлӗ тата ҫав вӑхӑтрах тарӑн шухӑшлӑ. Кунта эпир Раҫҫей ҫарӗн хӑватне куратпӑр. Ӗҫсемпе ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшчен паллашма пулать. Алексей Павлов ҫар темипе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксене малашне те калӑплас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Ингалакова.